MERCURE zay ambaro sueya tagnaty telefony somasoma Facebook atsika roe nitotry za nahita sarinao nilatsaka tamy story tafikantsoko eza kofa nanjengy anao fa bare fa problème anao tsy Madagasikara fa anao mipetraka ampitane nefa anao nivolagna anao mbô tia ary za koa nivolagna za mbô tia eko mbola tsary nifanojy atsika fa fitiavagna ndraiky fô naniry agnaty Facebook appel messenger mbola hifankahita atsika roe tsy nianitsy amare mbola hifankahita maso fa tsy agnaty FB mbola hifankahita atsika roe tsy nianitsy amare mbola hifankahita maso fa tsy agnaty FB ndraiky mikoragna messenger appel video fankahita sora mikoragna fa anao tsy ankilako ndraiky tsy andriako andro aligny za mikoragna aminao naoviagna atsika mifanojy anao iambesako fô nefa anao nivolagna anao mbô tia ary za koa nivolagna za mbô tia eko mbola tsary nifanojy atsika fa fitiavagna ndraiky fô naniry agnaty Facebook appel messenger mbola hifankahita atsika roe tsy nianitsy amare mbola hifankahita maso fa tsy agnaty FB mbola hifankahita atsika roe tsy nianitsy amare mbola hifankahita maso fa tsy agnaty FB hifankahita atsika roe tsy nianitsy amare mbola hifankahita maso fa tsy agnaty FB